Um, he tino māro i te tīmatanga. Kore au mōhio te reo, kore au mōhio ngā tikanga o te reo. I really wanted to learn. I don't know what it was, but it was something that was missing. He mā ahau, engari kore he mā ōku whakaaro. He Māori ahau mō ake tonu atu. Ahakoa he mā ahau, ahakoa he kahurangi ōku karu, he Māori tonu. He Māori ahau. Kore au i mōhio i te reo Māori i te wā i tupu au. Kore ōku matua i mōhio, kore ōku whanaunga, kore. Kore au i, i roto i tērā ao. Engari, i te wā e waru taku tau, kuraina au ki te kura iwi. It was so different to how like normal schools are. I went to a Christian school before when I was five, yeah. That wasn't, that wasn't my go. My sister got into whakatupu reo. She went into the learning stage and I just got thrown into a normal classroom. I'm a bit ma, that's from my dad. Sorry, dad. Um, but it was, it was hard to know because I was getting from different people, oh, you're not Māori. You can't speak, you don't look Māori. It was really hard for me to fit in, really, so yeah. He mā ahau, taku kiri, engari kore he mā oku whakaaro. I tū ai haere au ki te wharekura, i uru au ki te tai akomanga, i noho mātou me ka kī te kaiako, ā, tū mēnā he Māori koe. I tū ngā tangata katoa anake mōku me tētahi atu kōtiro i hoa au. I kīia, um, tū mēnā he Pākehā koe. Kore au mōhio mēnā ka tū au, mēnā kore au ka tū. Tata tangi au, me kore au i tū ki te reo te Māori, me tū au ki te Pākehā. I pērā. Nō reira, tino māro tērā mōku. Ka mōhio au ngā kaiako ki kura, he pai rātou engari tērā wā, ka. Kore au mōhio i te whakaaro rātou. Nō reira, āe. I nuku au, i te wā e 14 ahau. I au te tae hoa tāne i te, i te wā. Mō ngā take anō i, i huri ia. Ki te tae tangata kore au i mōhio. Whakaaro ahau i a te take. Nō reira i whatu ērā raru ki ōku, ki a, ki ahau anō. I noho au ki tōku moenga me te moe. Kore kai, kore ngā mea katoa. I tiki au te māuiui whakatika mō ngā tau e toru. Tino mārō mōku. Those were my darkest days. I didn't feel like I deserved to eat. Because of so many negative people around me too, telling me, oh, you're too skinny, you're too fat, all this different words coming. So that's the only thing I could control was food. I would run 12 Ks every day. It was as if I was running away from the problems in my life. And the more I ran, the more worse it got. Got injured a lot from running. My knees were effed, they, they were not working properly, and went to the doctors, and she's like, You're gonna have a heart attack. You could have heart failure any time. And I got all the, these um, veins. The veins were the signs of uh, early signs of heart failure. I was devastated, I had to stop. I couldn't keep it on. I pushed everyone away. I got angry, I got sad, and I lost my personality. I thought I was bloody mental, you know? I thought I was crazy. I did just all this stuff, and it really hurt. Then I tried to recover, basically, and um, my healing process was actually going back to the marae. You'll go to the marae and you'll, get, you'll just get fed. There was no no. You know, any Māori loves their food. Come on, I like food too. It made me feel happy I was a part of something because it makes you feel a part of something, eating with other people. So that was another healing process. Getting away from toxic, negative people. I didn't have friends for a year. That's right. Like true friends, but it was good for me being by myself. I went alone for a year. It healed me. I had myself. I only had myself to look after. That healed me. Kōrero mai mō Ōtaki, he aha ō pānga ki konei, otirā, he aha ngā painga? Nō reira, i tupu au ki konei, i kuhu mai ahau mai tōku, um, te um, puku o tōku māma, nō reira, ko tēnei te tāone ka anake mōhio ahau. Reira, kore he tāone ake mōku, um, hoki he um, tāone kaha me, mō tōna reo. I ngaro tōku reo mō tētahi wā. Mēnā kore koe ka kōrero, ka ngaro. I te wā i nuku au ki Ōtaki anō, i haramai te reo, kore au mōhio i a ai i ako au anō. Ka rongo koe te reo ki Ōtaki, ki ia pito, ki ia pito, nō reira, kei te rongo koe, ko tērā te tikanga. Kia tere! Ko Ōtaki tētahi tāone kōrero Māori rawa. Me, mēnā ka haere koe ki, ki te rori, ka rongo koe, oh, kia ora, kōtiro! Oh, he tino harikoa tōku tāone, nō reira, āe. I haere au ki Māoriland Film Festival, ki tētahi animation hub. He course pera, um, i ono wiki katoa, me ko JT Tuoro te, te coach. I roto ia te Warriors, nō reira he tangata whiporo, whitupōro, era mea. Kore a JT i mōhio ana i te animation. Engari ko ia tētahi tangata ka, ka taea koe te haere ki a ia, me ka kī ia ngā kōrero, ngā kōrero ka pēngi koe te mōhio, ngā kōrero ka pēngi koe te rongo. I ngā um, rangi i kore au pēngi te haere ki Māoriland, i haramai ia ki tōku whare, Maisie, puta koe i tō whare, bro! I ngā wā katoa. Um, ngā rangi i kore au pēngi te mahi, i whakaaro au mō JT. I whakaaro au mō ōna kōrero i kī ia ki au. Reira, i haere au. I mutu au i tēnei. Ko tēnei te mea, te mea tahi i mutu au. Ko JT hoki tētahi tangata ka, ka pēngi ia ki te kite i a koe ki tēnei pito. Mēnā ka kite ai koe i te um, ata ka kīa, Morena Maisie! Like, tino hari ia, nō reira mēnā he hari tēnei tangata ka hari koe. Kore he, um, Kore he korero atu, na reira, ae, he tangata tino penei ki toku manawa. Na reira, ae. I te wā e rima taku tau, i, i haramai au ki Toi Whakaari, nā te mea he kaiwhakaari tōku pāpā, nō reira i roto au i tērā ao. I kite au i ngā mea katoa i tino, i te wā i kite au tētahi tangata whakaari harikoa taku tinana. I puta au i ēnei kuaha, i huri au ki tōku pāpā me te kī, ko tēnei te kura, kore au kei te haere au ki tētahi mahi anō, ko tēnei te mea ka aro ahau mō tōku ora. Tērā te kī. I kī ngā tangata katoa, oh, he māro ki te whai ki roto, ki te uru ki roto. I te wā i haere au ki te kura, i mahi mātou tētahi noho, ko te ingoa ko te vocational pathway, mō ō mahi whai muri i te kura. Ready? Yep. Tuhi au tētahi mea, ko te kaiwhakaari. Tōku um, kaiako Tanira, I mau ia ki tera pikitia i tuhi au mo nga tau e waru, i noho tera pikitia ki roto tona ruma. I te wa e tiki au ki roto i tenei kura, i hoki mai tera pikitia ki toku whare. No reira, kei roto ahau, ki te timata i tenei tau! Ko te whainga o tenei kura, ki te puta i tenei kura, me te ki, he Maori ahau mō ake tonu atu. Ahakoa he mā ahau, ahakoa he aha, ahakoa he kahurangi ōku karu, he Māori tonu. That was on! Yeah! Tahi, rua, toru, wha, rima, ono, whitu, waru, iwa, tekau. Woo! Oh, Kawe. kare ko mutu. Kare no ke mutu. Ah! Okay, okay, okay. Kotahi mano e iwa rau, e whitu tekau mā rua te tau. Petihana reo Māori. Ko te reo te take.